kunko di i la duniyaa bee la. Maarii Mansa Tallaa too somoo la. Maarii Mansa Tallaa too somoo la, aniŋ Gambia moo kendoo bee too somoo la. Abaraka baake. Assalamu alaikum, Baba. Ntolu lem Concern Radio ti. So, ntolu naata pour ka i interview face to face, parce que ntolu na dookuwo mu muŋ ti, comme alifaalu miŋ ye a loŋ ko be ɲiŋ Gambia kono jaŋ, especially like miŋ be Banjul jaŋ. Atolu mu alifaa miŋ ye a loŋ ko atolu lem Banjul alifaa ti jaŋ, ɲiŋ Banjul kono jaŋ. Kabiriŋ Jawara la mansakundaa, fo saayiŋ Adama Barrow la mansakundaa la. Haa. So, assalamu alaikum, Baba. So, ɲininkaaroo foloo, pour ite faŋo, Alhaji Bakary Mansa Mabang. Ite, n lafita pour ka i loŋ baake, pour i ye i la history fo moolu ye, aduŋ i bota daameŋ to, aduŋ muŋ tumaa le i naata Banjul. Ŋa understand ko i bota naŋ Badibu le nak, bari i si a fo n ye muŋ tumaa le i bota naŋ Badibu, i naata Banjul jaŋ, aniŋ fo how long? Nte la bo naŋ Badibu ka naa Banjul jaŋ, a keta n baa niŋ faa la neediyaa le. Tooɲaa le. A maŋ ke n baa niŋ faa la neekuyaa. Tooɲaa le. Kaatu ko n sarata i la le. I sonta n ma. Tooɲaa le. Kabiriŋ i sonta n ma, wo le to n naata jaŋ. Tooɲaa le. Nte wuluuta Jajari. Jajari Mansakunda. Wo le ye a tinna i ka a fo n ye Bakary Mansakunda. Nte bota Sankara Marong ne bala. Sankara Marong. Yelema worowula bee mansa le ti. Tooɲaa le koy. Jajari Mansakunda. I ye a moyi le? Ŋa a moyi le, haa. Jajari Mansakunda, Yindiya Mansakunda. Tooɲaa le. Jubansar Mansakunda, Kubandaar Mansakunda. Tooɲaa le. Ɲiŋ Mansakunda, ɲiŋ ne mu Mansakunda ti. Tooɲaa le. Ntolu maŋ ke tubaabu Mansakunda ti. Ntolu maŋ ke tubaabu Mansakunda ti de. Tooɲaa le. Duŋ fanaŋ, Mansakunda, mansa niŋ i ye a je a siita Iliyasa. Tooɲaa le. Jubansar, wo tuma musu mansoo le be jee. Tooɲaa le. Mansayaa be ate le bulu. Ate le ye a dii ɲiŋ Seereeroolu la. Tooɲaa le. Wo le mu ɲiŋ Iliyasankoo ti. I ye a moyi? Wo le mansayaa sii Iliyasa. Bari Jajari, Yindiya, Tooɲaa le. Kubandaari, ntolu le taa mu n na mansayaa ti. Tooɲaa le. Haa. I ye a moyi? Baraka baake. Ɲininkaaroo ɲiŋ a seneyaata le. A baraka baake, diaspora kuwolu moom, i be jiibee kaŋ ne. Bari still now, question doo fanaŋ, a ko kabiriŋ i bota naŋ Badibu, i naata naŋ Banjul jaŋ. So, wo keta ɲaadii le? Kabiriŋ nte bota naŋ Badibu, Banjul, n maŋ jiiyaa moo kuŋ. Ntolu be ɲiŋ baadaa la. Tooɲaa le. Niŋ ŋa meŋ diŋ feefee, caaloo, wo tuma caaloo trans. Caaloo le. Moo te a ɲiŋ na saŋ. Tooɲaa le. I te a baŋ noo la doroŋ. Tooɲaa le. N ka caaloo le saŋ. Ŋa a tabi, ŋa futoo saŋ. Ŋa seereeri futoo saŋ. Ŋa a ke a kaŋ. Tooɲaa le. Wo jamanoo meeta. Baba Jawara jamanoo leŋ fo? Aniŋ wo tuma Jawara fanaŋ maŋ. Jawara fanaŋ maŋ naa, wo time i be rule kaŋ ne. Wo jamanoo meeta baake. So, kabiriŋ wo jamanoo tambita, Jawara la jamanoo. So, ite baluuta jee ɲaadii le, aniŋ i ye a manage fo i baluuta fo wo ɲaama? Sir Dawda la pour ka loŋ ko i ye a je. Haa, i batu ŋa a jiibee, ŋa a yitandi moolu la, Sir Dawda. These are Jawara photos, you see. You can see. Alhaji Bakary Mansa. Alhaji Bakary Mansakunda. Mansakunda. This is Alhaji Bakary Mansakunda. I naa fo i maŋ a je Jawara kuŋ. Yes, that's the same cap on head of the Jawara, the president, the vice president of Banjul. Haa, i maŋ a je. So, a ko, wo tuma naa be raawonoo la. A ko wo le be a la kuŋo to, naa be raawonoo la. Wo tuma niŋ Jawara be raawonoo la. Tooɲaa lem. Wo tuma ŋa bankoo soto. I ye a moyi? Tooɲaa lem. Supermarket. Ɲiŋ naa fo. Haa. Jawara ye doo taa. A ye doo dii nte faŋo. Tooɲaa lem. A baraka baake. Bii wo keŋ. Bii karaŋo moom, m be karaŋ kaŋ ne baake le. Parce que nene maŋ ɲiŋ moyi, nene maŋ a je. So, kabiriŋ wo bota a la jamaanoo la, Jawara la jamaanoo banta. So, naata ɲiŋ soldaaroo jamaanoo, n dunta soojayaa jamaanoo kono. So, Yaya Jammeh la jamaanoo. Taa santo jee, i maŋ a je niŋ Jawara faŋo be ɲaato. Haa, ok. Aniŋ Jawara le fele, a la picture lem ɲiŋ ti. I maŋ a je. So, this was Ɲiŋ silaŋ kaŋ, ŋa a ke jaŋ, niŋ Jawara ye a ke jaŋ. A ko kabiriŋ niŋ Jawara siita buŋo to, ɲiŋ buŋo kono m be siiriŋ teŋ, daameŋ to teŋ, temeŋ to miŋ to. So, aniŋ Jawara siita jaŋ, i ye wo nataaloo, ŋa miŋ yitandi saayiŋ saayiŋ teŋ. So, ɲiŋ paa bi niŋ Jawara lem. So, kabiriŋ now, saayiŋ Jawara la jamaanoo a tambita, Nduŋ mansayaa kundaa koteŋ, koteŋ doolu koteŋ, fo wo de. So wo mansakundaa, soridaaru mansakundaa le mu. M be Jawara la mansakundaa. Ok, m maŋ baŋ jee. Ok, ŋa taa Jawara la mansakundaa. Ok. Haa, ŋa a moyi le, haa. Foloo foloo, m be kumoo fo le. Musoo ɲanta soŋ na a kee ma. Tooɲaa le mu. Futuu musoo. Futuu musoo. Ɲanta soŋ na a kee ma. Wo le ka dimbaa kamaasi. Tooɲaa le mu. I ye a moyi. Tooɲaa le mu. Saa Dawuda. Kairaba Jawara. Saa Dawuda. M be duwaa la a la musoo ye. Amiin. A la musoo. M be duwaa la a la musoo ye. Tooɲaa le mu. Wo le keta Killen Jaay ti. Bii Killen Jaay, wo le ka Jawara topato. Tooɲaa le mu. A be domoroo ke la. A be meŋ wo meŋ ke la, Killen ne ka a maakoyi a bee la. Tooɲaa le mu. Wo to m be duwaa la Killen Jaay ye. Amiin, amiin. Gambia bee muumee si duwaa a ye. Fo Ala si ate fanaŋ diŋolu ko Jawara keta ɲaameŋ. Amiin. Amiin. M be ɲiŋ kumoo dii la Gambia bee la tuŋ, i bee si duwaa Killen Jaay, kaatu ko bii ate le be n na noo dulaa to. Tooɲaa. Ate le be a kee topatoo la. Bulu be a mara. Ala si a diŋolu fanaŋ so palaasi la, meŋ tambita Jawara la palaasi. Amiin. Amiin. So, saayiŋ Jawara la jamaanoo banta fo i ye doo le soto Jawara. So, i se doo saata noo le, pour moolu be lamoyi kaŋ. Ko, nte le wulita, ŋa n tewo siti. Kabiriŋ minnu ye coup d'État ke. N ko baluwo be jee, saa be jee, Jawara be muru la naŋ. Kaatu ko ɲinnu mu bandiŋolu le ti. Bandiŋolu le ye coup d'État ke teŋ. Ka ɲinnu bee baŋ, i be ɲiŋ coup d'État ke la tuma la, kiliŋ te jee meŋ ye taransoo soto a la juboo kono. Kiliŋ te jee meŋ ye musoo soto. Tooɲaa le. Bandiŋolu le mu. Bandiŋolu le mu kay. Wo to kabiriŋ i ye Jawara la, na konomi Jawara ye meŋ jurumi. Kabiriŋ Stalin la, ka taa fo Doolaa la, ka taa fo Jamaani maa, ka taa fo Faransi la, Faransi faraŋ. Tooɲaa le. Kabiriŋ minnu ye a je, i ketuta le. Tooɲaa le. I ketuta. Wo mu saŋ jumaa le ti? Wo meeta baake. A meeta baake, tooɲaa le. Wo meeta baake. I ye a moyi de. I naata naa bankoo kotoo kafu ɲoo ma. I ye a talaa. Moo miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋ. Jamaa. I ye wo le taa Gambia kono, i ye a dii Ibu Jallo la. A taata a fee London. Tooɲaa. Bari London ye wo kodoo muta le de. Tooɲaa le. Kodoo be jee, London ko, i te kodoo dii la fo niŋ bankoo la moo kendoo siita. I be kodoo murundi la naŋ. Tooɲaa. Kodoo be jee, i be a murundi la naŋ. Tooɲaa le. Ɲiŋ ne ye wo bee suuɲaa. Yaayaa ko, ate te tubaabu nooma la. Ate te tubaabu nooma la. A ye Jawara la konomi meŋ je, wo le ye a tinna a ko a te tubaabu nooma la. Tooɲaa le. Jawara ye dookuwo meŋ ke. Tooɲaa le. I ye a moyi. Saa Dawuda ye dookuwo ke. N ko i ye ko, ɲiŋ bandiŋolu le, m be bula la i nooma le, m be i wulundi la. Tooɲaa le. Jawara, niŋ i taata London High Commissioner, i la office to, janniŋ i be duŋ na, Jawara niŋ Kuyini ye i porta le. A be bundaa fo. Haa, tooɲaa le kay. Saa Dawuda doroŋ ne ye wo soto duniyaa kono. Duniyaa kono, haa. I ye a loŋ ate mu président barkamaa le ti. Wo le ye a tinna barkoo ye a nooma hani saayiŋ. Haa, so wo keŋ, Ala moo Ala ye a la siyoo nooma, a ye a la dunda, a la bulu lafaa, a ye jarakindiyaa dii a la. Komi atolu rek. So, wo daa, Sumaila Jawara, a diŋo le mu. Jobaate Mane, a diŋo le mu. Ke, hani a maŋ ke a diŋ ti. Ok. Ntolu le mu Jawara la supporter. Supporters, ok. PPP. I ka naa loo n kunto. Ka n trick, ka n baloo bee muta ka kuraŋo duŋ a la, ka a mini n siŋolu la, ka a mini n jaatoolu la, i ye n samba, ka n kiliŋ samba, ka n tooco. Ka n tooco, ka n kiliŋ sindi buŋ kono, sumayaa kono, ka n sindi kalaasoo kaŋ. Kalaasi dunkuloolu kaŋ. Ka n kiliŋ sindi. Ka n kiliŋ sindi. Ka a fo n ye ko, ite le mu Jawara la bandiŋo ti. Bari janniŋ i niŋ Jawara be diyaamu la, m be i faa la. Allahu akbar. I ye a moyi. Meŋ ni, waatoo meŋ ni be NIA, wo le mu Daba Marena ti. Daba Marena. Ka taa Fode Bariŋolu. I ye a moyi. Tooɲaa le. Ate le ɲiŋ trick la nte kaŋ. I ke la dindiŋolu kuma, i ye naa n kamma, i ye n samba, i ye n kiliŋ samba. Jawara, a keta Jawara jamaanoo le ti. Haa, wo tuma ŋa. Jawara jamaanoo le. Haa, wo tuma, ntolu soolata Jawara ye naa jaŋ. M be ɲiŋ bandiŋolu fayi la. Tooɲaa le. Wo tuma, itolu le mu NIA ti. NIA kuntiyo Daba Marena, aniŋ Fode Bari. N ka wo le fo i ye. Tooɲaa le. I ye a moyi. Ɲiŋ ne mu ɲiŋ bandiŋolu bulata i nooma, ka i bayi. Tooɲaa le. Keebaalu baŋ, Dala London High Commission, Dala America High Commission. I ye n muta, i ye n samba, i ye n sindi dulaa kiliŋ, ka n na safoolu kuntu, ka n na dendikoolu fara. Allahu akbar. I ye ɲiŋ bee ke ntolu. Wo maŋ beteyaa. N ko i ko, hani ali ye n faa bii, nte lafita wo la. Bari Jawara be muru la ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa le. Kee kende. N ko ntolu la basoo be feneriŋ. Ali ye basoo koo, alitolu kaari be a tiɲaa la. Alitolu bandiyo le. N te ali nooma la. I ko ɲiŋ bee te faa la. I te n bee faa. I ye n na saŋo kankula koo be n faa la. Wolu na ɲiŋ suwo moolu be siimaŋo la, i maŋ siimaŋ noo. I ko Bakary Maro m be a faa la. Bii mu Araboo le ti. Soma Ramiso. Soma Ramiso. Suutoo 12 m be Bakary Maro faa. Allahu akbar. Bari i maŋ n faa noo. Bari i ɲaata Ala la jee. I maŋ n faa noo. Tooɲaa le. I ye kuu koleŋolu laa n kaŋ. I ye n siŋolu bee. I ye a bee la lipa, i ye a bee teyi. Allahu akbar. I ye a bee le teyi. Allahu akbar. I ye n siŋolu bee teyi. Loolu, i ko kono niŋ i ye a je, i faŋo bala si faa. Non, saayiŋ ka n baloo faa, parce que ŋa siŋo je ɲaamiŋ ke, ɲiŋ maŋ beteyaa. Ɲiŋ tewolu ko, niŋ i lafita i ye naa juubee. Non, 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 a maŋ jari wo la. Ite kaŋ moom ŋa i trust. I ye a loŋ ite mu alfaa baa le ti, i ye a loŋ ko ite tilinta le. I ye n toocoo baa le ke. Wo maŋ beteyaa. Ka n buloolu siti n kooma. Ka kuu jawoolu ke. I ye nte, m be diiteeri kono, i ye n diŋo faŋo muta. Allahu akbar. I ye n diŋo faŋo muta. I ye saaroo, ka i ɲapi kaŋ, ka i juu kenseŋolu ke i la, kutuwolu bondi. Allahu akbar. I ye i samba docteur fenke la, docteur Siise la lopitaanoo to. Ah, ok. I taata i landi wo waatoo. I ye a moyi. I muta tukuŋ. I ye n diŋolu muta. I ye n na Burama muta. I ye n na Lamini muta. Puru i ye kumakaŋo meŋ fo i la musoo, i ye a moyi le. N faŋo dokoo, Sirifu Maro, i taata wo futuu sitoo to le. Aniŋ Yankuba Tuure. Yankuba Tuure bulata i la musoo nooma. Fo a ye i la futuwo faŋo baŋ. Ko dindiŋolu ye wo fo. Meŋ ye a tinna, ko dindiŋolu diyaamuta. Ka dindiŋolu muta, ka taa i fayi i naa ye, ka i toccoo jee. I tambita kari jelu la jee. Karuna, a taata fo kari 6, i bee bulu. Lawyer Dabo le faŋo keta n na lawyer ti. Lawyer Dabo kiliŋ. Haa, Lawyer Dabo. Saayiŋ ate le mu vice president ti. Haa, Lawyer Dabo le keta wo kuwo toopatoo laa ti. Tooɲaa le. I la kayitoolu bee be laariŋ. Tooɲaa le. Yankuba Tuure ye meŋ ke. Yankuba Tuure moo kuruŋ baa. Allahu akbar. Yankuba Tuure moo kuruŋ baa. Ka a fo motoo ye taama i kaŋ saaroo. Darabo ko, nte te wo ke. Pour que faa. Haa. Allahu akbar. Yankuba Tuure ye ɲiŋ fo a daa. A maŋ a miira ko Ala be keeriŋ. A fele bii ate be siiriŋ Nawde. Nawde. Ndeysaan. I ye a moyi. Naa. Tooɲaa le. So, Jawara la jamaanoo maŋ baŋ foloo fo? Jawara la jamaanoo banta le fo n si bula? Wo tuma Jawara bota jaŋ ne. Wo tuma Jawara bota jaŋ. So, Yaya Jammeh la jamaanoo le. Haa, Yaya Jammeh la jamaanoo. Ɲiŋ bee kalam, a hapunta Yaya Jammeh la jamaanoo le. Haa, bee. Ah, ok. Ɲiŋ bee keta Yaya Jammeh la jamaanoo. Allahu akbar. Bari wo maŋ beteyaa. Yaya Jammeh ka moolu toccoo. Ka moolu faa. Allahu akbar. Ka moolu faa. Ka a fo moolu ye ko, Bigoosin. Allahu akbar. I la Non, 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 i muɲa, i muɲa, i muɲa, a maŋ futa wo la. Saayiŋ n si tambi noo jee la, komi n si naa koteke, parce que ŋa a je ko saayiŋ jusoo faata le. Aduŋ niŋ jusoo faata, interview fanaŋ te ke la noo, parce que moolu bee be a jiibee kaŋ ne live teŋ, Concern TV. Yaya, ka a fo moo ye, dinkoo siŋ, i faŋo ye dinkoo siŋ. I ye bula dinkoo kono. Ka moolu kele saayiŋ Yaya Jammeh ye a ke. Allahu akbar. Wo maŋ beteyaa. Yaya Jammeh ye moo meŋ faa, a siyaata. Allahu akbar. Bari Ala be keeriŋ. Nte be siyo meŋ kono, Yaya Jammeh le ye a ke n na. Allahu akbar. Nuŋ to nte, kee te Gambia jaŋ meŋ bambanta nte. Non, ŋa a loŋ ne, ite komi niŋ i ye i jiibee faŋ, i si a loŋ ko ite mu kee bambandiŋo le ti. N be taa niŋ naa, n be n na dimbaayaa daani la. Bari n maŋ a ke moo hakkoo la. N na bootoo be laariŋ kaboo la. Tooɲaa le. N na dimbaayaa tiloo. Siiseelu n ka wo le faa jaŋ meŋ daasaamoo. Fonkoo. Salaatoo be jurumi, domori feŋo bee be jurumi. Niŋ n maŋ wo ke ŋa saajiyo faa. Ŋa a bula firisa kono, n na dimbaayaalu ye. N maŋ kodi landi, bari n na dimbaayaalu maŋ koŋ. Wo waatoo, wandi diŋo meŋ kalanta nte bulu jaŋ, a taata fo a ye moo 100 niŋ feŋ sii. Doolu be Jaaman, doolu be Amerika, doolu be Suwisi, doolu be dulaa jamaa. Tooɲaa le. I ye Kambiya dulaa doo, i ye Tubaabuduu kara wo kara maa, nte la moo be jee. Tooɲaa le. N ka a fo n na musoolu ye ne, wandi diŋolu konoo ye faa, nte diŋolu kono, konkoo ye ke. Allahu akbar. I ye a moyi? Tooɲaa le. Nte la kuuɲaa be wo le ɲaama. Tooɲaa le. A baraka baake. Saayiŋ, komiŋ ite mu UDP, PPP le mu nuŋ ti. So saayiŋ PPP banta, so i naata duŋ UDP. So ite mu UDP founder le ti fo? Foundation. Dawla. Ok, bari ŋa kamera. I maŋ a je. This is the first coalition of the UDP party, United Democratic Party, as you know as UDP. Yeah. So that is it. So, okay. So, ŋa muru ite kaŋ, komiŋ atolu le mu foundation ti. So, UDP founders, atolu mu moo jelu le ti, atolu foundersolu? Nte wo fo noo la, wo siyaata. Wo siyaata baake. Wo mu million, million. Million, million, tooɲaa. So, saayiŋ ite, komiŋ n na understanding, i niŋ Lawyer Darboe, aniŋ Adama Barrow, the president, and the vice president, Alhaji Lawyer Darboe. So, atolu la relationship, ali la teriyaa, aniŋ miŋ keta a kono, ali la lifetime. So, a keta ɲaadii le? Ntolu teriyaata meŋ na, wo le mu bankoo, bankoo ye bo ɲiŋ bandiyoolu bulu. Tooɲaa lem. Tooɲaa lem. Bankoo ye bo bandiyoolu bulu, ɲiŋ bandiyoolu. Bankoo ye muta noo. Kambiya ye muta noo. Tooɲaa lem. Tooɲaa lem. I ye a moyi, ntolu teriyaata ɲiŋ ne kamma de. Tooɲaa lem. N maŋ a fo ko n be bankoo la kodi taa la, n be a domo la. I ye ɲiŋ Barrow je, kabiriŋ a be duŋ na, koridaa 7 aniŋ wo le dunta. Aniŋ wo le dunta, okay. This is Barrow picture in his house. Yes, so you can see by yourself, that's the picture of the president, Mr. President Adama Barrow. Okay, so ŋa continue. Barrow. Barrow maŋ mansakundaa la kodi suu jaŋ. Tooɲaa le. Barrow respect soto a faŋo ye jaŋ. Moo jaŋ niŋ i be respect soto, i ka a soto faŋo le. Tooɲaa le. Barrow ye a baa niŋ a faa respect. Tooɲaa le. A ye Gambia respect. Tooɲaa le. Wo respect ko, wo le be Barrow bulu. Tooɲaa le. I ye a moyi? Tooɲaa le. Barrow niŋ a la kodoo le dunta. Moo bee ye a loŋ. Barrow niŋ a la kodoo dunta. Tooɲaa le. I ye a moyi? Fo n bee sujuu a Barrow ye doroŋ. Tooɲaa le. Fo Ala si a la kuwo samba ɲaa. Moo bete baa. I ye a moyi? Ɲiŋ first, i ɲaa be ɲiŋ. Lawyer Darboe, the vice president. Okay, ŋa a je le teŋ. So you can see that's the vice president of the Gambia, Alhaji Ousainou Darboe. Numukunda Darboe diŋo. Darboe diŋo. A faa mu Numukunda le. Numukunda. Tooɲaa le. Bansang. Tooɲaa le. Ousainou wuluuta Bansang. Nte niŋ a faa ka laa buŋ kiliŋ. Tooɲaa le. So, i niŋ Darboe, i se feŋ doo so fo n ye Darboe la duniyaa baluwo la, aniŋ Adama Barrow faŋo, president faŋo, a la duniyaa baluwo la, parce que ite niŋ Darboe le fo ɲoo loŋ. Then after, n maŋ wo kambaŋ noo jee, mais ŋa a toolaa Ousainou Darboe. Haa, ŋa a moyi, haa, haa. Ŋa a toolaa Ousainou Darboe. Ousainou Darboe, tooɲaa le. Wo loŋ kulli dulaa. Wo loŋ kaŋ faata. Tooɲaa le. Et puis i ye a sinkoo betenderi. Tooɲaa le. N ko ali taa fo. Ali taa fo Yaya Jammeh ko n na musoo wuluuta. Bari n be diŋo toolaa la Ousainou le. Tooɲaa le. N na musu doo be jee konoo ba, niŋ a wuluuta, niŋ a keta musoo ti, n be a toolaa la Lawyer Darboe baa le. Baa le la, tooɲaa le, tooɲaa le. Ɲiŋ first coalition. Sirifu Diba. Sirifu Diba. Sirifu Mustafa Diba. Wojee Jallow. Wojee Jallow. Itolu le ye a tiɲaa. Tooɲaa le. Coalition lafita jee, Darboe le taa. Bari itolu le ye a tiɲaa wolu. Tooɲaa le. Sirifu Diba, Wojee Jallow. Wojee Jallow. Tooɲaa le. Tooɲaa le. So, saayiŋ, komiŋ Gambia, foloo foloo, aniŋ saayiŋ Gambia ɲaa saayiŋ. So, i ye a kalamuta ɲaadii le? Saayiŋ. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Tooɲaa le, alhamdulillah. Mandinka diŋolu bataata jaŋ. Tooɲaa. N maŋ a fo sii kote te jaŋ de. Bari ntolu Mandinkoolu bataata jaŋ. Tooɲaa le. Bataata jaŋ kende. Tooɲaa le. Duŋ ŋa a muta ko Mandinkoo, bataa wo bataa ye a soto, a be a taa la. Pour a la sooma kamma. Tooɲaa le. So, komeŋ niŋ n bota la wo to. So, i be miŋ soto la puru ka a fo Gambia banku diŋolu ye, komeŋ faninkewolu, aniŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ futuu, aniŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko i lafita futuu la, aniŋ faninkewolu miŋ ye a loŋ ko i futuuta le, aniŋ i maŋ i la futuwo mara noo. So, comme quoi ite ye experience soto, ite mu alifaa le ti, anduŋ i ye musoo soto, i ye dimbaayaa soto, aniŋ diŋolu miŋ ye a loŋ ko i menta, i keebaayaata saayiŋ, doolu be jee i futuuta. So, ite ye muŋ yaamaroo le soto puru ka wo fo Gambia faninkewolu ye, aniŋ musoolu ye? Saayiŋ m be yaamaroo miŋ dii la, Barrow la ɲiŋ mansakundaa pareeta le. A pareeta le. Moo le mu, meŋ ye alifaa batu, meŋ ye alifaa kuma, alifaa la kumoo respect. Bii m be daameŋ, bii agriculture ka, m pareeta, agriculture ka be. Agriculture. A be beteyaa la. Tooɲaa le. Bii, Gambia diŋolu meŋ be wula, m maŋ a fo moo ye kele ke jee, moo ye soŋ ka ke jee. Tooɲaa le. Ali bee si laa ko, ali te ali la bankoo kaŋ, ali be wandi bankoo le kaŋ. Tooɲaa le. Gambia diŋo be daa wo daa, a bee si muɲa. A bee si Ala tentu. I ye n kiilaa teŋ. Kaafiri maroo bota bankoo kaŋ. Tooɲaa le. Jalaŋ maroo bota bankoo kaŋ. Tooɲaa le. Jeenoo bota bankoo kaŋ. Tooɲaa le. Soobeeyaa naata. Alhamdulillah. Ala niŋ a la kiilaa, a naata bankoo kaŋ. Alhamdulillah. I ye a moyi. Hani ɲiŋ, i ɲaa be ɲiŋ baa meŋ na, m be a bila la. Ka bo Banjul jaŋ ka taa fo Yesseu, m be a bila la silaŋ. A be keŋ, moolu be keŋ, saayiŋ i ko kuraŋo faŋo, saayiŋ jee a be naa kaŋ ne, parce que i ye polo le fixé ɲoomi bee aniŋ ka taa fo Badibu, bari i ko siloolu le tuta, bari niŋ Ala sonta, i ko a bee be kodoo naata, a bee kodoo naata, a bee be réglé la, inshallah. Ali be daa wo daa, ali si a domaŋ domaŋ. Ali ye muru naŋ. Inshallah. Ali ye muru naŋ kayiroo kono. Amin, amin. Ali ye muru naŋ kayiroo kono, Alamaa Gambia diŋo. Mandinka wo, Suruwaa wo, Fula wo, Layibe wo, Seereeri wo, meŋ be aw to, Alamaa Ala ye ali bee sutiye kayiroo. Amin, ya Rabbi. Ali ye muru naŋ bankoo kaŋ. Amin, ya Rabbi. Ali muru faariŋo ye naa. Amin, ya Rabbi. Ala ka a tinna ali kumboo too ye naa. Amin, ya Rabbi. Alamaa nasaaraalu kaayaa la. Amin, ya Rabbi. Alamaa ali ɲoŋ moo feŋolu kaayaa la. Amin, ya Rabbi, ya Rabbi. Ala niŋ biiluŋ haramu. Amin, amin, ya Rabbi. Ala niŋ bii sintulu baa. Amin. M be duwaa la ali bee. Amin, amin, ya Rabbi. M be duwaa la ali bee. Amin, amin. M be duwaa la ali bee. Amin, amin. M be duwaa la n na mansakundaa. Amin, ya Rabbi. Alamaa Ala ye a samba ɲaati. Amin, ya Rabbi. Ala ka a murundi kooma. Amin, ya Rabbi. Alamaa Gambiyankoolu ke la baloo nooma la. Amin, ya Rabbi. Aniŋ looyaa daa. Amin, ya Rabbi, ya Rabbi. Amin, ya Rabbi. A baraka baake, n na keebaa. So, saayiŋ, komeŋ faninkoo meŋ be diaspora to, ŋa a loŋ ko i be jiibee kaŋ ne. Anduŋ itolu fanaŋ mu Gambia diŋolu ti. Doolu bi jaŋ faŋ, i niŋ dindiŋ maa, kabiriŋ i be dindiŋyaa la. So, i ka tooɲee maamari la, i ka ke maamariŋo ti. N na Mandinkoo nak a maŋ seneyaa baake, bari n ka a try le. So, i ka maamari le, so, wolu fanaŋ be jiibee kaŋ. I ko komeŋ waatoo miŋ na, i ka yaamari miŋ dii i la. Aniŋ i ka miŋ bee fo i ye, xam ŋa, i ye a bee le je saayiŋ. So, i ko i ye Ala tentu baake. So, ite, i be duwaa kaŋ ke ite, i ko fo Ala ye i tu jaŋ fo ɲaato domandiŋ, a ye i so bara firiŋo la, a ye i so jaata kendeyaa la. So, ite, i be muŋ yaamari le soto la, puru i ye a fo, i be miŋ dii la i la, puru miŋ ye a loŋ ko i be diaspora jee, doolu be Italy, doolu be Sweden, doolu be Germany, doolu be America, tubaabu duu daal. So, haa, so, doolu miŋ ye a loŋ ko i la parentsolu be jaŋ, puru at least itolu fanaŋ i hakiloo si taa i la parentsolu yaa. So, ite ye muŋ yaamari soto puru. Wo la m be kuma kiliŋ fo la. Wo la ke. Niŋ ali ye kodoo dookuu, a maŋ kasaara ali bulu. Bii, niŋ i ye kodoo kii, montoroo waati kiliŋ doroŋ, a maŋ riba soto. Tooɲaa le. Ali kana ɲina ali baaɲolu la, ali kana ɲina ali faaɲolu la, ali kana ɲina ali kotooɲolu la. Tooɲaa le. Ali ye i topato. Niŋ ali ye i topato, wo le mu ali la harijewo ti, wo le mu ali la duniyaa ti, wo le mu ali la laakira ti. Eskey. Haa. Tooɲaa le. Nte fanaŋ be duwaa la ali ye, Ala ka moo bula kataa kono. Amin, amin, amin. M be duwaa la ali ye suutoo tiloo. Nte be laariŋ na laaraŋ kaŋ, suutoo tiloo m be duwaa la kaatu ko n diŋolu be wula. Tooɲaa le. Wandi diŋolu be wula. N ka meŋ duwaa n diŋolu ye, n ka wo le duwaa wandi diŋolu fanaŋ ye. Tooɲaa le, wo le, wo le, wo le, wo le. Niŋ i ye wandi diŋo buutee, i be i diŋo fanaŋ buutee la. Tooɲaa le. Ala mu wo mansoo le. Tooɲaa le. Nte ka duwaa moo bee le, Gambia moo bee le. Tooɲaa le. Ka taa fo duniyaa bee kono, duniyaa kono faŋ. N ka duwaa duniyaa bee le. Moo feŋo bee si ke kiliŋ ti. N be ɲiŋ kumoo fo la. Duniyaa bee muumee, moo feŋo bee si ke kiliŋ ti. Ŋa n buloo dii ɲoo la ko tubaabuduu be ɲaameŋ, n fanaŋ ye ke wo ɲaa. Tooɲaa le, wo le be diyaa la. Niŋ i ye a moyi i bi taa. Tubaaboolu be ɲaameŋ, niŋ i be a ɲaama, muŋ ne i bi taa? I te taa de. Yoo, n fanaŋ ye duwaa. Duniyaa bee muumee, n be duniyaa bee muumee wo. Tooɲaa le. I si a je kayiroo si ke. Haa. Niŋ kayiroo sabatita bankoo la rek. N bee ye ɲoo muta. N bee ye ɲoo muta. Kayiroo be ke la le, inshallah. Haa. Yaya Jammeh, a ye Gambia tiɲaa le. Nte n buka lafi i ka a la ɲiŋ saafewo. N buka jee too faŋ fo. Tooɲaa le. Feŋ te fo jeenoo le be jee. I be wandi, i be ninsoolu faa la, i be falikee la tuluŋo la. I la raŋolu be fayiriŋ ɲaamoo kono. A ko kee wo kee musoo meŋ buloo muta, niŋ a balanta, ate le faŋo be wo fiiri. Muŋ na mansa ɲanta wo fo la? Wo maŋ beteyaa. Alifaa maŋ ɲanta ka wo siifaa ke so. Tooɲaa le. Ka n na bankoo kodoo bee suuɲaa, ka a bee ke tulundaŋ. Wo maŋ beteyaa. A ɲanta ka bankoo dookuu le. Parce que niŋ moolu ye i select, i ye ke moolu la alifaa ti, i ɲanta ka feŋo ke comme alifaa. I maŋ ke alifaa ti, bandiyo le, bandiyo le, ɲiŋ te, ɲiŋ te. Saayiŋ Ala ye alifaa baa dii moolu la, saayiŋ comme Adama Barrow aniŋ Vice President Lawyer Darboe. So wolu ye a loŋ ko itolu la haajoo bee mu muŋ ti pour bankoo ye taa. So ite be muŋ duwaa siifaa le soto la pour i ye a dii le? Lawyer Darboe aniŋ Barrow, wolu ye i buloo dii ɲoo la. Tooɲaa le. Barrow baa niŋ a faa mu Lawyer Darboe. Lawyer Darboe le ye a dundi politikoo la. Niŋ i maŋ wo loŋ bii n si a fo i ye. Tooɲaa le. Duŋ Barrow fanaŋ ko, jee le be keeriŋ duniyaa kono, i ye i la boŋo meŋ loo ka dimbaa duŋ a to. Tooɲaa le. A ko, Darboe le mu a ti baa, Darboe le mu a faa ti. Tooɲaa le. Darboe le ye a dundi politikoo. Tooɲaa le. Wo mu tooɲaa. Kutaata te Darboe jamfaa la. Tooɲaa le. Darboe ye a laa daamiŋ a be taa wo. Jamfaa maŋ beteyaa, tooɲaa le. Wo lem. So, abaraka baake, doolu bi jee, i be diaspora kono, i be text ci kaŋ ne, i fanaŋ, i ko amiin, i be duwaa kaŋ ite ye. I ye a loŋ saa, i ko Alamaa Ala ye i so bara fitiŋo la, a ye i so jaata kendeyaa, a ye i so ɲaadii le, n maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le, i ko pour i ye live long. Pour Ala ye i so siimaayaa la. I fanaŋ i be wo le fo kaŋ de. Haa, n na Mandinka ko nak a maŋ seneyaa, bari n be a try kaŋ ne. So, saayiŋ, ntolu la ɲiŋ Conscience TV, ntolu mu Gambiyanolu le ti, ntolu ŋa ɲiŋ TV topatoo pour i si a je ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i lafita diyaamu la, miŋ ye a loŋ ko i lafita miŋ fo la, i maŋ a fo noo, i si a je, niŋ i ye moolu call jaŋ, moolu si naa, i lafita miŋ fo la, duniyaa bee be a kalamata, moolu bee be a jiibee la, i diŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye sunuŋ kodoo la jaŋ, i maŋ i suutee, hani saayiŋ fo niŋ doolu siita jaŋ fo i te i suutee la. So, i bee be jiibee kaŋ ne saayiŋ. So, alhamdulillah, so, i be muŋ yaamaroo le soto la pour i ye a fo moolu ye ɲiŋ Conscience TV ye, aniŋ duwaa. Nte be meŋ fo la, alitolu meŋ naata ka walinte, ali ye respect, ali ye n na buuɲaa dii n na. Tooɲaa le. Ali ye duniyaa la buuɲaa dii n na. Kaatu ko duniyaa buuɲaa be wo le dii. Tooɲaa le. N be meŋ fo la duniyaa bee tuloo be a la. I be n namoyi. Tooɲaa le. Alamaa Ala ye ali. Amiin. Alamaa Ala ye ali la kuwo samba ɲaato. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala ye ali la Amiin yaa Rabbi. kuwo samba ɲaato. Amiin. Alamaa ali soto siimaa la jee. Amiin yaa Rabbi. Alamaa ali soto jaata. Amiin yaa Rabbi. Ali la ɲiŋ palaasoo. Amiin. Ali la ɲiŋ kafoo. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala ye a ke kafu. Amiin yaa Rabbi. Kafu barama baa. Amiin yaa Rabbi. Duniyaa bee ka a noo. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala ye wo ke. Amiin yaa Rabbi. Ala niŋ diinoo horomoo. Amiin. Ala niŋ baa niŋ faa horomoo. Amiin yaa Rabbi. Ala niŋ Makka bankoo horomoo. Amiin yaa Rabbi. Ala niŋ Madina bankoo horomoo. Amiin yaa Rabbi. Ala niŋ n na hijoo horomoo. Amiin yaa Rabbi. Bari n be kuma kiliŋ fo le. Yaya Jammeh, niŋ n ŋa a soto n buloo la, n ko i ye baroo je le. Koti baroo, yow gis na koti baroo. N be a dundi la wo le kono, n ŋa saasoo soo a kono, n ŋa a jani. Parce que no woti na jaŋ ko de kay. N be a jani la. N be Yaya Jammeh, n be a jani. Yaya Jammeh kuu jawu baa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bilahi. Bankoo naafuloo ka a bee tiɲaa. Ka moolu la moolu faa. Moolu te, a fo Gambiyankoolu ye sabari. Moo doolu taa, i te a bula la, i ye moo meŋ na moo faa. A maŋ easy. Wo maarii be ɲiŋ kootu la jee le baŋ? A te a tu la noo jee. I ye moo la moo muta. I ye a lifa. Fo a la juruta a be siiriŋ a noo to. I ye a tocco. Nte, i ye nte tocco le, n baloo dulaa te jee i maŋ meŋ tocco. Allahu Akbar. Very serious. Sorry. Ka na n muta, ka na n diŋolu fanaŋ muta. A maŋ ke feŋ ti fo kuu fuuriŋo. Allahu Akbar. So, komiŋ wo mutaroo siifaa, n be a la le ŋa i ɲininkaa jee domandiŋ. Parce que I ye muŋ ne keta nuŋ fo Yaya Jammeh ye muta a ye ɲiŋ kuu jawoo siifaa bee ke i baloo la teŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa? So muŋ ne be keriŋ nuŋ, muŋ ne be keriŋ nuŋ fo ɲiŋ bee keta? Nte faŋo. Demonstration. Ok, demonstration. Ŋa demonstration ke fo a ye wuli bankoo kaŋ. Wo tuma i ka a fo a la chairman. Chairman, ok. Chairman. Wo tuma moo te bankoo kaŋ jaŋ, i ye a fo Yaya chairman. A bota wo to a ko, ate mu doctor. Tooɲaa le. Moo meŋ maŋ paracetamol, you don't know paracetamol, you don't know aspirin. Why they do doctor? It's very sad. At least, ŋa a miira ko niŋ i lafita ke la doctoroo ti, i be taa doctor karaŋo le ke la, fo i ye i la certificate ke, i ye i la bee soto, i si a certify ko ite mu doctoroo ti. Wala ite wuli rek, i ko i be naa ke la doctoroo ti. Wo kaŋ, wo maŋ beteyaa, diga diga. What I tell you, man, before they do anything, man, before they do anything, better contact yourself, use your common sense. Definitely. Okay? Yeah, that's very true. Thank you, boy. Thank you, Daddy. Okay, so saayiŋ, komi n be samaa le kono teŋ. Kana ɲina de. I soolata moo meŋ na ɲini. No, n be taa wo le kaŋ teŋ, i maŋ a je, ka itolu fele teŋ. So, komi n be samaa le kono teŋ. Komi alitolu Pawii, i maŋ a je Ala ye a soo sii jaŋolu la. So, ntolu fanaŋ dindiŋolu bii, ntolu ka taa ɲiŋ tuloolu le domo teŋ. Wo le la ntolu siyo buka jamfa. N ka saasaa le, n ka tu saasaa la teŋ. Fo a be bari, moolu maŋ kendeyaa saayiŋ. So, muŋ ne ka wo saabu, parce que alitolu la jamaanoo, wolu buka soto. Parce que i maŋ a je i be strong niŋ teŋ. Ali ka muŋ siifaa domori siifaa le domo teŋ. Ntolu la jamaanoo. Nduuroo. N ka ɲiŋ nebeyaayoo, i ɲaa be ɲiŋ nebeyaayoo meŋ. Nebeyaayoo, haa. N baamaa ɲolu ka wo le buusi, i ye a fajaa ye moo, i ye tiyoo tuu, i ye a ke a kaŋ. I ye a ke futoo ti. I ye a ke futoo kaŋ ŋa a domo. Ayi. Wo maŋ easy de, ŋa a miira i ka buloo le taa naŋ ne keebaa. Wo waatoo maŋ koojaa loŋ. I maŋ koojaa loŋ. Ok, i ka buloo le taa rek, i ye a maamandi kendeke. Ŋa bii, ŋa a domo. Wo diyaa la le de. Bari saayiŋ i ye a loŋ tubaaboolu le moo tiɲaa. Ok. So wo futoolu niŋ nebedaayoo niŋ, wo le ka jatakendeyaa dii moolu la. Aniŋ ɲiŋ kuccaa. Ŋa a moyi ko, i ko ɲiŋ kuccaa fanaŋ a beteyaata le. Ɲiŋ nebedaayoo faŋo beteyaata baloo to kendeke. Ok. So, saayiŋ n na credit ko a fele a be n jamfa kaŋ, bari batu ŋa feŋko close jaŋ. Maybe n na other edition, n bi naa koteke le puru ŋa i ɲininkaa kuma doolu la. So, ite ye miŋ yaamari siifaa le soto, kuulu ye a fo, i si a je next time, niŋ n naata, i si a je niŋ wo le, wo question le bi naa kaŋ. Kaatu ko diaspora kuwolu bee, diga diga tooɲaa tooɲaa, i bee seewoota, i ko i abaraka baake, i ko i kontaanita baake. Bari niŋ i ye friend doo soto fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko ali se ke noo joint team ti, i ye invite jaŋ, ŋa luŋ doo fanaŋ ɲini, ŋa naa jaŋ, ŋa i bee tara jaŋ, ŋa interview ke. Parce que bii nte faŋo ɲanta ka feeɲ video to le, parce que n na ɲiŋ tiisaatoo, bari i ye a loŋ nte dammaa le naata, bari doo ti jee miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ camera siifaa ke noo la le. So, wo le ye a tinna ite dammaa le be feeɲ kaŋ. Teŋ aniŋ moolu fanaŋ be jiibee kaŋ, moolu fanaŋ seewoota. So, ite ye muŋ feŋko le soto, yaamari soto, i ye a fo jere, i ye a fo thank you very much. All right, n ko Brikama, Kombo Brikama, Kombo Brikama. Mandinkoolu la moo baa le faata jee. Allahu akbar, inna lillahi wa inna. Mandinkoolu la moo baa le faata jee, wo le mu Alhaji Karamo. Alamaa neemoo kafaa ke la a ye. Amin. Alhaji Karamo Ture. Ture. Brikama alimaamoo. Ɲiŋ Yaya Jammeh le ye a faa. Allahu akbar. Alhaji Karamo Ture. A maŋ politiki, a la tasabayoo le be a bulu. A la tasabayoo le be a bulu jaamaŋ kono, a la tasabayoo le be a bulu, a la laaraŋo. A be duwaa la moolu ye doroŋ. A be, hani hadamadiŋo meŋ bulata kuu daa. A buka naafulu ɲininkaa moo bulu, a ka duwaa i ye doroŋ. I ye a muta luŋ kiliŋ i ye a faa. I ko i be a samba la kasoo to. A dinkewo balanta, a ko ali n na baaba samba. Ali nte samba. I ye wo busandi wo to. Wo fanaŋ saasaa, a la saasaa, i ye a boyindi a taata, i ye a fula la sika buko, a faa fanaŋ faata. Yaya le ye a faa. Tooɲaa le. Ok. Hani saa wo dimiŋ na be n na. N si taa le ŋa faa. Gambia misilimoo bee ɲanta wuli la wo luŋ ne. Ŋa Yaya faa wo. Ŋa wo le soto ŋa fo. A baraka baake, kumoo ɲiiɲaata, interview ɲiŋ, ŋa i ɲininkaa kumoo miŋ na bee, a bee seneyaata. So, ntolu Konsaan TV, ntolu bee kontaanita, ntolu bee seewoota. So, doolu miŋ be, i ye a loŋ ko miŋ i be Gambia jaŋ aniŋ banta, komiŋ diaspora koolu,